Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim PPI Puskesmas Sumpi 1 akan mempersembahkan video tentang cara etika batuk dan bersin. Tahukah Anda bahwa kita berpotensi untuk menularkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Seringkali tanpa kita sadari kita mengalami refleks batuk dan bersin. Hal ini sangatlah normal, akan tetapi efeknya menjadi tidak normal apabila batuk dan bersin tersebut dilakukan secara tidak benar. Untuk itu, kita harus mengetahui cara etika batuk dan bersin yang benar untuk mencegah terjadinya infeksi, baik di fasilitas pelayanan kesehatan, di rumah, dan di lingkungan sekitar kita. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang benar. Jangan gunakan tangan secara langsung untuk menutup mulut saat batuk atau bersin. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau sapu tangan atau tutupi dengan lengan bagian dalam. Gunakan masker penutup mulut dan hidung ketika Anda sedang batuk dan flu berat. Buang tisu ke tempat sampah, segera ganti masker bila kotor atau basah. Lalu, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau gunakan hand sanitizer. Berikut adalah video etika batuk dan bersin yang benar. Etika batuk dan bersin bertujuan untuk mengendalikan infeksi yang disebabkan oleh batuk dan bersin. Oleh karena itu, mari kita patuhi etika batuk dan bersin yang benar untuk melindungi kita, keluarga kita, dan orang-orang di sekitar kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.